Oras sumarita salut. Aha do barita manginang. Sangge ma barita para horasan sehat-sehat ita salut. Nakpe dilanda banjir daerah Tapanuli ya. Ana longsor godang doaka dongata na korban dan bahkan korban jiwa. Alani katangnya ko manasida asa di pargogoy Tuhan. Jala tujuan naon diramot ita salut sehat-sehat daw maaka parmarat siya kita. Atong diarion ta 15 tadi buka sa minggon songon pangaripunan dihita di hari Jumat jahat tamasian buku ni Sister White taringot tu pertentangan berakhir ya. Jala taberang Madison songon dia do songon napabagasan ya. Pagabagasan di Persia Jaratan. Ngabe tatang kasih tutu di nasa minggon. Songon dia do taringot tu panean ya. Panean perpadanan manang tabat-taban baga-baga ya. Panean baga-baga manang tabanan pangaropan. Ayat siya pilota na seminggon mulak mahamutu hutan na guting. Hamu alekan na tarate na marpakiri mundope. Garis dario nahu mamaritahon hiyan, silopid dua do paswangoko Tuhan. Mulak mahamu akan na tarate na marpakiri mundope. Sehingga mahita nang manjalo persejaro marpakiri memahita tutu di baga-baga ni debata. Ya. Ia baga-baga teringat tu bangsa Israel ima tano kanan nunga besa hatu nasida jala tano na nilehon ni debatai kotong do di perjuakon bangsa ala godang do kaparaluan na rosian luati ay godang naya ka suku-suku bangsa si pataluan nasida si dopangon nasida ya. Ala di dalam debatai nasida tahun parolopolopon tahun Sabat dohot tahun Jobel ya, tahun paralopo-lopo. Jalan nasida na terbuang, tong no dipaingot tengok di bata, jadi dan detikin nasida. Nekon mulak nasida, tu tano nyopo nasida, tano nang ni baga-bagahon nito. Sana ripeta jahama, persiajarata, sian, the youth instructor, 17 Februari 1898. Na malua do hita rodi saleleng ni leleng na. Molobongot hita marhite harbangan ni hutai. Di bahani patut mahita marlas ni roha ala nunga di palua hita. Di palua bayan saleleng ni leleng na. Alay sahatu na jupa tikinay. Ikondo paratiate honota. Poda ni Apostel Paulus tu halak heber na mendok di bahani biar marohata. Unang songon na tading manang ise siya namu bisan hod dope baga-baga lau masuk tu parpadanan. Ayadong dope baga-baga dihita songon baga-baga ni debata tu bangso na bangso Israel. Taruli pangatusian di tano kanan mangendehon ende tano kanan. Jala marlas ni roha di baga-baga bohot bongot tu tano kanan. Ndang mambuan halak Israel tu akka porlak anggur dohot tuau jetun di tano parpadanan. Gabe tiatianan nasida mai di bagasan hasitongan marhite pandoboon. Dina mangihuton akadalanna. Jala makanguluhon haporsion na mangulu di debata gabe parhaporsion na sumurung mania. Jala mambuanaka baga-bagay tubugasan ngulu na sida sendiri. Jala dang tersirang ngulu na sida sian baga-baga ni debata.
Ay holan de bata sambing do na mamboan na sida sahatoy nganan hadamian jada manjalo hadumaon di luhati. Alani sayang giat matutu tahalunguton ya. Di bagasan Bibel, tiatianan ya kajolman na di palua di guari sadahud. Disi si parmahan sien banu ginjang manugu biru-biru na tu batang aik hanguluan. Ha honguluan na mga lehon parbuena ganu bulan. Jala sa ganu bulan boy matong di panganak kabangsay parbuena ni hawi dohot rasa na berbeda. Jala bulung ni hawi dibahen hahisaron ni akabangsay. Bulung na pe gabe ubat. Di sana dong batang haik nasa itoktong mamolus tio songon sorminan. Jala di topi ni batang haiki aku paku be do bulung ni hawi mangalehon gombaran di dalan naung pinarade tu bangso na tinobus ni Jehovah. Boras ni hawi alangon bulung na pe boya langon. Urat ni hawi pe di nama molus aiki diinum pahisar ho pamata. Ido mbaen na boy mangolu jol may saleleng nileleng na. Aka sel-sel bahkan sarap-sarap na mate terus gano pari margati mulak poso. Ido mendangadong matua, dangadong bohi na marherut alay minar masaluhut ala ni hau hanguluan dohot aik hanguluan ni. Disan diadaran na bolak nakok bema aka tudolok nauli tudolok ni Jehovah na tumimbul diadaran na sonangi ditopi niaka batang aiki bangso ni dibata mardalan-dalan dohot halak dagang naung leleng mau taot taruli nasida di perpadanan dapat nasida di baga-bagai gabe maringanan di inganan surgo na pinaraden itu hatta ima natahirim diaka perpadanan nang sahat to bangso Israel saunari parpadanani sahat matuhita asa dohot mahita panean di perpadanan surga. Alani sayangget ma akan na dumengganima tahalunguton ima banwa ginjang ndada tanokanan portibi. Ya. Ranapi di tano parpadanani ima gombaran ni ngolu na maduma na binagabagaw ni Kristus tua kasisian na dibugasan Johannes 10 ayat 10. Ay didok Jesus iba naro nalah mambuan angoluan. Alai anggo au asa hangoluan dinasida pola marlobi-lobian mbay naroaw nina Tuhan Yesus. Berkat yang limpah hanguluan na marlobi-lobi ido disakapi Jesus benar roy bana lau pasahaton tua kabangson. Jadi dihajol maunon di pangolu to sonarion di hari parpudion jojodo hita terhirim di akka baga-baga alai baga-baga sian jolma jojodoi mamben kita pasol-sol alai yang go baga-baga sian debata tung tikos doi di gonopi alana didok di hatan itu hatta di pesalmen 10 ayat 31 pitado hatani Jehovah
pitado baga-baga ni Jehovah. Ibana lombu-lombu di suli aka namarhaposan tu ibana. Atong, taingok masongon dia pita ni baga-baga ni dia bata. Naikon dito poti ibana de baga-baga ni. Jala marhaposan tu ibana mahita. Asa dapat hita baga-bagai. Panean mahita di harajaon surgo na pinaradena. Horas mahita saluhut, Tuhan mendongan hita selamat memasuki hari Sabat Martang yang mahita. Nungale Tuhan di persejari hatam nabadiyah. Sahat tu hari Jumat. Olah tema Tuhan. Napaingoton hami tu bangsomi bangso na pinilim. Panean di baga-baga. Alay baga-baga na rumikot di hami. Asa di paingot-ingot hami mali Tuhan. Harajawan banwa ginjang. Tusido hami di togyo. Kala ni asimaroham di hami. Sesa manados sa pangalusan namin. Urasi mahami doton di perbadiami asagawi badia mahami di hadapanmu. Taluk mahami manjalo sian akapasu-pasumi sian aka baga-bagami. Maula Tuhan. Mama sumasumaho di saluhut aka dengan namin namar sitonon. Hindi aka namarsak ho mali Tuhan nagabi pangapoy di nasida. Lau patogarhon roha nasida. Dia kana ditimpa bencana alam tong pumahole Tuhan na mga lehon gogo na sida hasabaron asanggiat na sida tong margogo lau mamuji kuar jaga ramoti hami ariando born padahal siya kami parmaraan tahi-tahi ni sibolis dohot akka parjahat songan do gangguan alam ban mahami ale Tuhan di turun ni habong ni suruh-suruhan mi asa boy hami aman marlas ni roho mamuji pasal pengkuarmu dan balia maulate ma Tuhan disambaho kami ma Panginoon namin at depan mo marite kuwar ni anakmu Jesus Kristus si paluhan. Amen. Horas manita sa luhod, salamat hari Sabat.